akunzima ba ukufundisa owakwakho ukuqhuba. Oh hayi hayi iba ngilo PDP uziveza usithi Fusek misa le moto misa umisa kwakhe bengilo ahlike kwalacala ngichaza apha ke ngapha ngaphambili omnye kajikeli ngasemva omnye ajikeli apha ngaphambili xa se omnye kutshintshwana kungqutywana apha ngaku engine fike kungqutywana pha omnye ethi che komnye omnye azawungena ngapha fika atsala ibhanti thuthwe cwaka bendiqoma dexa ndiza kunye endlini andizuphekelwa tu lo mfazi fakela ndibhanti ugqibe kuthule kuthi qhutywa imoto qunjelweni. Hayi inzima kakhulu le into kubhetela e-driving school than bumfundise umfazi wakhe ngokwakho ngoba isiphathwa sikho tu kulaa mfundiswana kuxatywa lokokoko umntu enamathanga abomvu ethwa hayi awuva awunonyathela iklashi nebreaks ngexesha elinye ikaka luyenzayo yho kodwa abe mantwakazini akawafundisi kakuhle uPopo nana kaloku ndithe jonga uyabona ngoku utshayisile yho baby akho ndizayilungisa don't worry sena sam yebethuni mene amadoda.